Tov. Erev tov. Tulai polanga imo ato uva gal thu imo sese sang uva chu Divrei Torah neo khat sei utin, tuni nikho, tuni lha hi Yafa Chaya Bat Sarah, ama thi nikho jong hintin, ama lhagao dohsahna ding jong hung hi hen lang. Rabbi Chaim Vital in Sha'ar HaKavanot lekhabu a chu ipi ti asei em tia ahile, mihem in, Pathen in mihem pa anpensah a pat a hi thu seidoh ding jat limit a apeh ahi ti chu. Example a, thucheng 1000 aseidoh ding ahi ansem chu mihem pa chu. Ansem ahile, thucheng 1000 naseidoh ding chu nakiseidoh chai ahile, nahinkho jeh u kichai ding ta. Hiche dinga chu asem ahi ti chu Rabbi Chaim Vital in. Ahile chujeh a chu thucheng ho hi, Divrei Torah isei ho hi kila lou. Hiche a limit pa chu, hiche balance pa chu atoh kha lou. Balance 1000 nahetpi ta chu Pathen in na. Hiche balance 1000 nahetpi chu ipi pi a kimang thei em tile, thu phalou ho, thu manlou ho seina hi thu isei teng le, hiche balance pa chu liu ji ahi chu. Liu ji in ahivang Divrei Torah ho, Pathen thu seina ho a, kamcheng in man teng le vang chu a balance pa liu lou. Achuti ahile, a balance pa chu kichai ahile, nahinkho kichai ding. Chujeh a chu Divrei Torah lang joh sei u hite, ti jeh a chu hung tou khom u hintin. Hung nga le kei hilou na, Arvit na. Jeh a chu phat nei man lou diu hintin. Ka topic pa hung lut vang la leng sot ding hi jeh a chu. Jeh a chu chop lop joh hin bol in katin. Tulai phat toh kitoh a. Ezekiel themgao a, Ezekiel themgao in ipi asei em tile, כה אמר השם אלוקים בקוצבי בית ישראל, מן העמים אשר נפוצו בם ונקדשתי בם לעיני הגויים וישבו על האדמה אשר נתתי לעבדי יעקב. Hiche hi Ezekiel themgao in, מקבץ נדחי עמו ישראל, Israel nam pumpi puikhomna ahung um kit theina ding pa asei hintin. Chulai a hi, Ezekiel themgao in, כאשר אקבץ את בית ישראל מכל הגויים שבקרבם הם נפוצו, הוא יתקדש בהם לעיני כל הגויים. Nampi jouse masanga Pathen hi hung kivahchoi ding, hung kichoisang ding ahi chu. Hiche ding mong mong a jong chu Pathen in Am Israel te hung athethang hintin, Am Israel te lah a amin ahung chena ding, amin ahung thanna ding, amin ahung loupina ding a chu. והם ישבו על האדמה אשר נתן לעבדו יעקב. יש כאלה שמכנים את התקופה שלנו תקופת קיבוץ גלויות, אנשים עולים מכל העולם לארץ ישראל. Hiche hi galut, galut na i umnauva hi, muntin gamtin a pat a Eretz Israel gam a hung lut. Hiche ho tabang ho chu hiche kibbutz galuyot pa chu i ngau hilou intin, ipi pa chu i ngau ham iti ahile, אנו יושבים מצפים לקיבוץ גלויות שבו יבוא כל בית ישראל, Am Israel jouse khatvei thu a hung kinungle ding pa chu i ngau hintin. מפני מה אומר הכתוב, שאת אדמת ארץ ישראל נתן השם לעבדי יעקב. Aban kit le Pathen in Abraham, Isaac, Yaakov ho koma ana peh gam chu, Yaakov koma jong ana peh, adih tah chu Israel gam hi Yaakov gam hi ahi chu. Amasapen a Abraham koma ana peh, nasun nachilhah te kapeh ding ahi ti. Abana Isaac koma apeh kit, abana Yaakov koma apeh kit. Yaakov apeh inte, ahivang chu Abraham jong chu nomtah a cheng dih lou, Isaac jong nomtah a cheng dih lou, Yaakov jong, Yaakov dih dih chu hile Israel gam jinga jong cheng man lou tabang hi. Haran gam a chen ding toh, Egypt gam a thi ding toh na, Israel gam a hi cheng man lou tabang hi chu. Chukit jongle Yaakov Haran gam a pat a hung kinungle a, asopipa Esav in lamkah lah a ana nga a, hungin kilhon hite, ati ahile Yaakov in ipi asei em? Ahipoi, eini kilhon thei poi hite. Nang ana che masa in lang, keiho hi chapang toh, naosen toh, gancha toh kahiuvin, ol a hung nauvinge ti chu. Ol a hung nauving katin, Seir gam a eikimuto diu ahi ti chu. Seir lhang a. Ale, Yaakov in Esav koma ol le kimuto te ati chu, lha khat lha ni, kum khat kum ni, Lampi ahipoi ti chu, Seir galhunna ding chu. Ipi kiseina ham tile, lhagao thu kiseina ahi ti chu. Maseh hung ding tengle kimuto kit nahite atina ahi ti chu. Gog le Magog gal ding tengle kimuto kit nahite atina ahi chu. Seir lhang kiti chu Esau te lhang hintin. Aban kit le, hiche jou a pat a chu, Devarim bung 22 chang 10na a chu, Lo tachrosh bechor bachamor yachdav. Chor toh chamor kiti chu. Chor chu sil, silchal. Silchal toh, bongchal ti ding ham, silchal ti ding ham toh, donkey chu eipao ipi ham. Sangan na. Sangan kiti hi lou na kalkhom sah lou hel diu ahi ti chu. Ipi jeh ham iti ahile, silchal kiti hin akha lhai lhai jing ahi chu. Sun nilhum kei a kha lhai lhai jing. Chamor hin ahile kha lhai lhai jing lou ahi chu. Ale kalkhom sah ta in lang, lou kalkhom sah ta le chun, sil chu jet lam side na pang, donkey chu vei lam side na pang. Sun nilhum kei a kilhon khom hon ding in tin ahile, donkey in ipi agel dem ti chu. Ama hi avangpha e, jet lam side na chan ahile, jet lam side khun an um jing hinte, an um jing hinte atia, akit le aman jet lam an lhen de ti chu. Jet lam an lhen le um kit lou, vei lam a pan, kha lhai lhai kit ahi chu. Chuteng le chun ipi asei dem, kithangthip tu hon ding ahi ti chu. Kilhon khom thei hon lou ding. Aban le chamor kiti chu atheng um in tin, atheng lou um kit ahi chu. Torah pumpi a vet ahile chamor, chamor, chamor hi jing ahi chu. Moshe Rabbeinu jing jong chamor chunga hung tou ding ahi ti chu. Mashiach jong. Na. Mashiach jong chu donkey chunga hung tou ding ahi ti chu. Donkey chunga hung tou ding ti pa chu donkey tahtah tou ding ham, ipi kiseina ham tile, chamor kiti chu ipi a pat na hung kiladoh ham tile, chomer. Chomer kiti chu materialism. Leiset chung thil ho vetsahna ahi chu. Leiset chunga nopsahna ho hi, hiche ho chomer kiti chu. Hiche ho chunga chu hung tou ding tina ahi chu. Mashiach ding pa chu. Hiche ho chunga vine hom ding pa chu. Materialism langa che talou ding in tin lhagao thu a bou che ding pa chu tina ahi chu. Materialism chunga tou ding pa, hung tou ding pa aseina ahi ti chu. A chamor tahtah tou jong tou maithei kahepoi. Tou lou maithei chu. Ale, i Torah o ding uva, ipu ipa teu lah dinga poimo khat chu, Issachar chu, Issachar chu koi toh, ipi toh tekah ham ti ahile, chamor toh tekah kit ahi chu. Donkey toh. Ipi jeh a donkey toh tekah ham tile, Torah sim hat behseh ahile. Torah sim agunchu val jeh a chu chamor toh tekah kit, ipau Yosef le ipi toh tekah o. Ipi toh tekah ipau Yosef chu. Gancha lah dinga, chor toh. Chor chu ipi ham, silchal. Loichal jo ham, silchal jo ham. Hiche toh hung tekah ahi chu Yosef chu. Ipa teu lah dinga, khat atheng toh kitekah, khat atheng lou toh kitekah chu Yosef toh Issachar hintin. Issachar chu ipi jeh a chamor toh kitekah ham iti le, chamor kiti hin, donkey kiti hin, adin puma jong imu thei chu. Apot puh puma jong imu thei chu. Gancha dang banga chu, mihem te ho banga chu tun imu tang kate tia, abek alah alha a, akengkoh asutna, avon asutna, kijam hilou ahi chu. Donkey kiti chu adinna chu arm rest ameh intin, chas, arm rest ameh ahile imu hi jeng ahi chu. Achunga apot puh ho chu koilhah khelkhel ngailou. Hitia chu imu jeng thei. Chea chu Issachar jong chu apot puh pumin, itobangin gentheina inei jongle, hiche pumpum chun Torah asim thei atin ahi chu. Khonunung tengle, Mashiach hung touna ding chu chamor kitin tin, chamor chu ipi ham tile, materialism tina hintin, aban kit le ipau Yosef chu, Bechor Soro Hadar Lo ti chu. Ipau Yosef chu. Ama chu silchal toh tekah. Sil kiti hin. Silchal toh chamor kiti chu lou na kalkhom sah lou ding ipi jeh ham. Sil kiti hin akha alhai, alhai jeng ahi ti chu. Hitobang chan a chu Yosef chu lhah te, achate, Bnei Menashe te jong kha alhai lhai jeng ahi chu. Inekah uva sikhar imum diu ham, sajan imum diu ham, kha lhai lhai jeng ahi chu. Kosher mong mong ihi ve tina ahi chu. Ale chu Kibbutz Galuyot a pa chu. Ezekiel thim, Ezekiel themgao katina. Ezekiel themgao in. Ipau Abraham jong gam ana peh sa hi, Israel gam hi. Yitzchak jong apeh hi, ahivang lungmong tah cheng deh lou. Yaakov jong apeh, ahivang Yaakov jong cheng deh lou. Cheng jong cheng man lou tobang hi, Israel gam a hi. Ale, Phattheibohna pa chu iti hung lhung ding ham ti ahile, Mashiach hung teng le bou lhung ding ahi tin ahi chu. ומה בני ישראל שעדיין יושבים פה. Iti teng le, Pathen in Abraham koma ana tepna pa, ana phattheibohna pa chu alhung e ti imu diu ham, iti iphotchet thei diu ham ti le, Israel gam a Ishmael chilhah te aum tapoi ti imu teng le, Pathen phattheibohna pa chu alhung tai tin ahi chu. Tuni nikho a Ishmael chilhah ho imu laise alhung naipoi tin ahi chu. עדיין זקוקים אנו להמתין בסבלנות לשעה שבה נזכה לגאולה שלמה. Savlanut tah a, patient nei tah a, ngahat in, lungneng in, phun lou in ti pa chu ithoh uva, inga jing jeng u ngai tin ahi chu. Ipi ti nga ding ham, taona puma nga ngai kit ahi chu. ברגע אחד יהפוך את השם השמים ואת הארץ, ייתן הארץ. Pathen in second khat kah a, jan khat kah a jong ahin lheh jing ding ti chu. Lungkhamna ding um kit lou ahi chu. Pathen in jan khat kah a, sun khat kah a, second khat kah a, fit akheh le kichai jing ding ahi chu. Hiche tobang a chu, ipi themgao pa ta, kahaimil in tin, Am Israel te lhaleh gam a manna in aneh pau chu, jak bom khat a hi, thil bom khat a kikoi in tin, themgao pa hin akoi tup in tin, ama khang a mi ho hin, Torah mong mong don talou. Themgao pa kiphin in Am Israel te koma aphoh in tin, ipi ati le Torah nadon lou hitam ati ahile, Torah kadon uva, Torah kasim uva le ipi a kakivah uva, ipi kaneh diu o atiu ta chu. Mipi te hon. Ati ahile ama pan jong, themgao pan jong hiche chinchenet chu jak sunga manna kikoi, Am Israel te man ana mu pau chu avetsah e chu. Torah nasim leu hiche a Pathen in navah diu ahi ati chu. Am Israel te jong hiche manna khang a chu, manna ana mu lai uva chu, nisih le na tzadik am, na tzadik hi am ti nakipatep thei ahi ati chu. Akijen dan chu, chulai khang a chu mi, ama pa chu atzadik in, ama pa chu beinoni ahi in, ama pa chu akhuti e ti kihe chet chet ahi ati chu. Ipi ti kihe them te le, manna alha pen chu, Pathen bitachon nei pa chu, Pathen koma kinem jing jeng pa chu, akot mai tah chu ahi ati chu. Aman chu. Aban le beinoni pa chu hile, punbuh lah ho ahi, punbuh kisahna lah ho, kem lah ho dunga hi kagihol thu ji. Nachang sala kimudoh ji. Pathen mong mong tahsan lou pan ahile gammang lah a kihol thu ji. Aban kit le, mi tzadik pa koma Pathen aseipeh kit chu, tuni nikho in mi tzadik nahi in, chujeh a chu nakot phung panga hung kikoi ahi. Hijing jongle kiletsah peh hih in. Jing le, rasha nahi kit maithei ahi. Chujeh chun, tizaher. Be careful. Ahivanga continue bol jing in na tzadik hina pa chu, ati. Ale rasha pa la, gammang lah a kihol pa jong chu, chance nanei nalai e, nakisem thah a, tshuva nabol a ahile, jing le nakot mai a manna hung khi ding ahi. Kahi chance um kit nei chu. Hitobang chan a chu Pathen in jong, hinge Israel gam a hi Palestinian atiuve, ipi ipi te atiuve, choloi dimset ta jing jongle, Pathen a ikinep, Pathen a emunah inei uva, itao hat jing uva, Pathen in itaona eisanpeh ngei ngei uva ahile, jan khat kah, second khat kah a Ishmael te jouse chu vutvai suh thei chu. Imut kah uva, jan imut kah uva jong, ajing le hung thou uva ahile, mi fa lai gache uva ahile, sabahal khe ho um talou ahi chu. Koi koi pangal ho loi ana um talou ahi chu. Khatcha hung kun talou, hoilang gei gam hung tile Pathen in asuhmang gam ahi chu. Chutobang a chu jan khat kah imut kah uva jong akhel jing thei chu Pathen chu. Ama leiset semsa hin tin, aman adei dei abol thei chu. Aban kit le, Ezekiel themgao mama, מקבץ את בית ישראל מן העמים אשר נפוצו בם. Hiche pa hi, בנבואה זו מבשר לנו הקדוש ברוך הוא יקבץ את עם ישראל מכל העמים אשר התפזרו בהם. Israel te akithechehna jouse a Pathen in anungpui ding khu namtin vaipin amu ding ahi ti chu. Namtin vaipin amu teng le Pathen dihtah pan mudoh ding ahi ti chu namdang hon jong. Hiche jeh a chu Sanhedrin te in taona a ahetlut u. ברכה מיוחדת נתקנה במעון החול בתפילת העמידה לקיבוץ גלויות. Hiche kibbutz galuyot um theina dinga chu Sanhedrin te in, Ansei Knesset kati na, slicha. Ansei Knesset te in weekday a Shacharit, weekday a Amidah sunga hi hiche taona chu ahetlut u. hiche kibbutz galuyot umvah theina dinga chu ipi ham, ipi town ham tile, Teka Besofar khu. Teka Besofar, pen khu. Tulai jong aphat jong hintin, Parashat Mishpatim chan gei khu umna lai hintin, Sovivim kiti pa chu. Parashat Sovivim sunga hi hiche Teka Besofar isim peh le khun kavana gil tah pi ding ahi ti chu. Lhagao vahmang jouse, Am Israel avahmang jouse, i lhagao thu hen lang, tahsa thu hen lang, ima jouse a exile chi jouse chu, hung kinungle theina dinga kavana pi ding. Rabbeinu HaAri HaKadosh אומר, שמגיע לתקיעת שופר גדול לחירותנו, צריך להשתדל מאוד לכוון בה, ובעיקר בימות הסובבים. Sovivim sunga hi Ari HaKadosh in, hiche sung dih dih a hi gel a ahoi dihset e ti chu, akot kihong dihset e ti chu. להביאו למדרגות של קדושות, ולהצילו מכל גזרות קשות ורעות. Hahsatna, gentheina, tuse itunau, lungkhamna, lungkipana kinei thei mong mong lou, ilungkot kihong thei mong mong lou. Kedusha ilut got jong, thengthouna langa ilut got jongle kithengtho thei mong mong lou. Houthu a ikisuhat got jongle kihatdoh thei mong mong lou. Eikailha ding khat um teitei ji. Hiche tobanga kona chu na onthol nom ahile, Amida a Teka Besofar sim pet le khun kavana hoitah na pe ding. Chuti ahile thengthouna madrigot a chun nan puito ding ahi chu. Aban le Siddur abang khat loi loi khu ve leu chun, Teka Besofar gadol leherut veshanes lekabetz galuyoteinu kiti jou jou le khun, Yehi Ratzon khat um ve ta, neocha kijih ve ta. A Yehi Ratzon a khu ipi ipi kijih jiem ti ahile, kache kana che lhah kha ho, kahetna kache lhah kha, ka imut petna kache kha, kanopna sasa kache kha, kanop lou thu a, kanop thu hilou a kache lhah kha ho. Abona kijih soh kei hiche taona khu. Aban le, בארבע כנפות תבל עם עשרת השבטים יחזרו לארץ ישראל וכל אותם יהודים לצערנו כלל אינם יודעים שהם יהודים. Tua Yehudi ahi jong kihetdoh talou. Na, a Juda hina jong kihet talou ho jong an kihetdoh theina dingu. Aban kit jongle Juda ahi akihet ahivanga, achondan, akhandan, anundan, achondan ho chu Gentile toh kikhetna umlou. Achon ho jong hung kinungle theina ding. Aban le Israel gam kiti mong mong jong helou um kit nalai chu mihem. Hiche tobang in jong an hetna diu. Hiche na dinga chu kavana pe ding. גבולות הארץ הפיזית אלא הארץ הרוחני. Chulai a kiseipa עיקר אינו גבולות הארץ. הארץ הפיזית. Israel פיזית mong mong, physical pa mong mong kiseina jong hi dih kit lou, lhagao kiseina jong hi ti chu. Lhagao a vahmang ho. Tua hi, na lhagao a na vahmang dan dan jong chu, thil jouse, na mu jouse chu, na hisap ma hile, India lang tobang na hisap sap jing ahi chu. India lang tobang na hisap sap jing, hiche jong chu vahmangna khat hi chu. Lungthim vahmangna khat, lhagao vahmangna khat. Na imut a hijongle na manga India lang ngen a na um um jing. Chu chu vahmangna khat hi chu. Na lhagao Israel hung lhung lou tin hi chu. Israel hung lhung thei mong mong lou hi chu. Atah tah kasei hi chu. Yaakov Avinu a kona kijil doh hi chu. I manga hi, i manga kum 20 na um sunga hi, kum 20 na um jou nung gei a jong, na lhagao Israel hung lhun lou ahile aboi mong mong tai ti nei chu. Chea chu tshuva hoitah na bol ngai, Torah hoitah na sim ngai, niseh a hoitah Torah na sim jing jing ngai ta ti nei chu. Na mang, na ga imut ahile na manga as pat lina na che a jong lha na lo lai hung kilang kit nei chu. Hiche ngen ngen chu na mu kit nei chu. Amidah na man jong le chuti ma hi kit nei chu. Amidah na man jong le Tuibung bazar a sajuh pa toh na kinel pet hung kilang kit nei chu. Hiche ngen ngen chu na lungthim a jong vahmang, lhagao a jong vahmang, tahsa Israel um. Hijongle na lhagao pa hung nailou ti um thei. Hiche tobang ho jong chu ahung lhun theina dinga Teka Besofar kot teng le hun kavana hoitah na pe ngai chu. Lunggil tah a mit na sin ding. Aban le, מקבץ נדחי עמו ישראל, נדחי, thucheng pa chu. נידח a pat na hung kiladoh hintin, נידח chu ipi tina ham? Kisonmang. Gamla tah a kisonmang. סובל ונאנח תחת עול הגלות. Hiche עול הגלות, galut na chu hahsat a na kisonmang, exile a. שמצוי עמוק בגולה, עמוק בגולה, ורחוק מאוד מארץ ישראל. Israel gam kiti toh, gam kitah na kigamlat. Hichen geiya chu exile na che ahi chu. Hiche tobang chu um thei, ipi jeh ham ti ahile, pasal kiti, mihem kiti, pasal kiti hin, neo a pat na, hung khanlet til a pat na, abotui ache lhah kha ho. Hiche jeh a jong hi galut chi chi jing thei, boina atu tu jing thei, mihem in. Hiche ho chu tikkun na bol lou ahile. Hiche ho chu tikkun na bol masang sea hi gentheina na bop, na bop jing ding ahi chu. Na gentheina pa chu nan semphat got ahi chu. Nan semphat got ji jeh a chu, nan bop bop jing ji ding. Aban kit le ahoi pen kit chu, seng isei tauva, Kiryat Shema al Hamita na. Imut kona taona khu. Imut kona taona khu tulai di dia, Sovevim phat dunga hi, phat lai a hi, Kiryat Shema al Hamita khu, hoitah isim jing jeng ahile, tikkun loupi tah abol doh kit ahi chu. Teka Besofar Amida pet na sanga chu loupi cheh kit ahi chu. Rabbeinu Or HaChaim in, הקדוש כותב שזוהי הסיבה העיקרית לכך שלפעמים כאשר אדם בא ללמוד תורה, הוא אינו מצליח להבין אותו. Hiche ho jeh a chu hitobang klipot chun eiha tum val jeh uva. Hitobang chonsetna, lunggel gel jongle, iga kituna hi jongle, Moreh gen mo kigel kit ahi chu. Churachandpur pa mo kigel kit ahi chu. Divrei Torah mo mong kigel talou, ilhu mo mong ong talou ahi chu. Ilhu chu ipi a kisaboi a, Manipur thu ngen ngen a bou. Manipur thu sanga chu Hamas thu ho poimo jo nalai chu, Israel gam aboina pa ho hi. North lang ipi ti tam, South lang ipi ti tam, ka sopi, ka IDF, ka chanpi ho, ka tu ka nao te ho loi hi ipi ti hinam, pha pha hinam, ti gel pha um talou, akadoh sunin chu Manipur thu, Manipur thu hi jing, Moreh, Moreh hi jing chu, helicopter ana kap uvin ti ho thu hi jing chu. Ichong ina chu kisaboi chu, thi ve tang. Na maksava chu hi nge, nampi ngailu na hina chu jongle, Israel gam a thilsoh toh, gampam a thilsoh na ngaitu pa chu ichan geiya na lhu asuhbuh ham ti pa chu kihet le chun. Hiche jeh a chu. Hiche tobang na gel jou nung lang peh a chu na lhu jouse buh gam ahi ta chu. Manipur klipot in, Manipur kho in, aho in na tum ta, na tum sa teng ahi ta chu. Chujou a chu Torah na gasim ahile, na lhu alut thei ta mong mong lou ahi chu. Na hetthem thei mong mong lou. Ipi kisei ham jong na hetthem thei lou. Ipi jeh ham hiche klipot pa chu nan ha tum val jeh a. זאת משום שחשף לפני כן מחשבות שאינו קדושות ומחשבות פגומות, אלו קלקלו אותו. Hiche tobang מחשבות טובות, לא טובות ho na gel jeh a, פגומות ho na gel jeh a chu, Torah nan sim got jongle, na lhu um thei ta mong, kihong thei ta mong mong lou ahi chu. Ipi jeh ham, gari, akum, akum a tol lou a kikoi. Na e kai gam ta, athi ho. Na start got uva ahile, ana e kai ta jeh a chu ki start thei talou. Hitobang chet chu ahi ti chu. Ana e kai gam ahi ta chu i lhu u hi. Manipur na e kai gam ahi ta chu. India na e. Na e na lo. Khaluda, thi e. Thi e kai gam ta. Jeh a chu ki start thei talou, kipei thei talou ahi chu. Hiche ho chu Or HaChaim HaKadosh in akipei thei kit na dinga ipi na bol ngai am. Amida a Teka Besofar a ho lunggil tah a kavana na pe ding, imut ding kon taona, Kiryat Shema hoitah a na sei ding. Chuchu a chance hoi pen, tikkun hoi pen. Amida sung, Amida hi koite hin phudoh ham tile, Ansei Knesset te hin phudoh ahi a. Chuchu hitan tin khatna. Tun, i parasha u Parashat Besalach a hi, twikhanglen in galkai u. Twikhanglen in galkai nauva hi, khonung teng le la loupi tah khat hung kisa ding ahi ti chu. La chang 18 nei. La chang 18 nei khat hung kisa ding. Hiche la chang 18 chu ipi la ham tile Az Yashir ahi ti chu. Az Yashir. Az Yashir kiti chu a tense pa jong chu vet na ahile future tense ahi chu. Az Yashir, Yashir chu ipi tina ham. Ani Yashir, hu Yashir, na, future tense ahi chu. Az Yashir Moshe. Chuteng le chun ansa ding ahi tina ahi chu. Hiche ho tobang ho chu la bung 18 nei. Hung kisah teng le koi ho thou a, athisa ho koi ho thou ding ham tile, ana gu 18 nei ho thou ding ahi ti chu. Nahgo 18 nei ho chu koi ho ham iti ahile, Rav Ovadia Yosef Zichrono Livracha in, Luz kitin tin, chulai pa hi, na, i Luz pau hi, i thinggu pau hi, i thinggu pau hi, Luz jong kitia, Nahui jong kitin tin, ipi pi a kiti ve ta. Hiche Nahui kiti pa hi, Luz kiti, Luz jong kitin tin, Nahui jong kitin tin, Lavan jong kitin tin, ajat jat kiti ve ta. Hiche i Luz pau hi, thilou, mut theilou. Koiya tabang ho chu mut theilou hi kit nam iti ahile, phat sea Seudat Shlishi ne jing jeng ho ti chu. Rabbi jouse in. Seudat Shlishi hoi tah hin ne jing jeng ho chu a Luz pa hi hing hing jing ahi ti chu. Seudat Revi'i jong. Seudat Shlishi toh Revi'i a khu. Revi'i tin le khun adih dih a, i tahsa dang jouse in enjoy abol lou i an neh khu. Kon a enjoy am, i Luz in bou enjoy. Mihem in hapta lhung keiya hi i an neh doh jat mong mong hi 22, 23 ho hi ahi chu. 22 vei, 23 vei an kine ho hi breakfast, sun an, nilhah an, puma nan sim ahile, hapta lhung keiya na neh doh jat chu 24 ham kahepoi, hisap tiu, 23 hi ve ta. Hiche ho cheng lah a chu khatvei cha neh kha lou i Luz uvin. Seudat Revi'i a i neh pau bou kho neh kit ahi chu. Chijeh a chu koi tabang. Az Yashir, khonunung teng le Mashiach in Az Yashir ahin sah teng le, thokitna a na tho nom uva ahile, Seudat Shlishi na neh neh jing diu tina ahi chu. Seudat Shlishi teng le, Seudat Shlishi ding phat na khu atamjo in ipi abol jiuva mun khat a toukhom jiuva, Manipur gal thu asei khom kit jiuve ahi chu. Hiche tabang chu hita lou ding in tin tua pat a hi in na kijot chet diu, lechem hoitah a khut na sil diu, na neh diu. Mitzvah bulhit pa jong nahi ding, na oi jong va ding. Aban kit le, Az Yashir Moshe hi, Basidur Kadmonim, nidang lai Sidur ho, Shel Seder Harav Amram Gaon kiti pa. Harav Amram Gaon lekhabu a chu, a Sidur lekhabu a chu ipi ti kijih em ti ahile, Pesukei de Zimra sunga Hallelujah in sim u lhon ale. Mizmor ho in sim uva, Hallelujah, Hallelujah, because so, tia in sim u. Abana hiche ho jouse in sim jou teng le, Baruch Adonai Leolam, Amen ve Amen iti uva, Vayivarech ihung din uva, in sim u lhon ale. Hiche cheng khu i sim ahile, hiche a Seder dungjuia ho, Pesukei de Zimra Seder dungjuia ho i che ahile, Tehillim pumpi bu tabang kihe ti chu. Harav Amram Gaon kiti pa in.